Ada pelajaran baru ini. Pelajaran baru apa deh? Men PPKM. PPKM. Apa namanya itu, pembatasan apa tuh, kegiatan masyarakat tuh. Wah, ini masalah Covid deh, Win. Oh, jadi jelema itu jak ke Badung mah kegaé jak ke gabah nih. Mana ini? Oh. Encok-encok gejerné. Gejerné, bu, jok mana deh. Gejer begitu, bu. Lali nggak enak. Lali deh gaéné. Ada awaknya kok pindah aja jaje. Aduh. Si tadi mulai nyemak kegaén aja, Bang, lali nomor satu. Kayak kali bedik pakai awak sakit tuh, kan lu. Ini malu. Awak ini aku pulangi sama nih, ini yang kan kayak jaja abu. Sing ngetekin basang. Ayo, Bang, dia punya orang mana? Awaké orang sumber kéné yang panak. Ini lagi ngorain, ini sing depur orang kami jalan. Tadi makejang ini awaké jadi jin mak kegaé ini nama. Berbeda tuh dengan. Nyén nawang, gua awaké ngalah basang gedeg. Mang kolone sini orang apa lagi. Aku minta kene orang ngaten ida-ida. Heran banget awaké. Ya tawang kita kan orang yang mau mulai udah beli yang aman bojong itu. Aman bojong apa? Wah, aman bojong ya nih. Udah. Tony. Wah, yang ada aja, Nyai. Ngalih, neng, ngalih. Ini pakai aru utang lu nyem nih ulah. Oh, nganden awaké kegaén. Main jalan sih. Aduh. Aduh, Den. Malah di semene bedem. Semene bedem lah anaké. Beten, Nyai, beten. Beten. Ini di ngomong anaké uling tuni. Don awaké urut. Orang sing bang kipasan bedem, di semene bedem kipasan. Kenapa sih nyak tang awak deh? Mau kebus, Nyai, ruangannya yang enak kipasan, mau ke bawahnya. Mongkeb, waduh, Den. Ayo, mau AC pasangnya. Lemah itu AC-AC belum lali, Den. Ah, jangan cocok. Bis panasnya ini tuh. Lama nih. Bolumbang ati tundone. Dewa kati awake jeni. Oh. Kejang kenyel, le kenyel ngae jaje, le kenyel mecikang nih wen awake. Ah, umbah di mana ini? Saya Nyai sun nyemak lagi, Nyai. Umbah, umbah awake. Masuk lagi segini jajane. Awake tadi ini menderitane, Den. Mau sebab aku.